Hola, peques, buenos días, ¿cómo estáis? Bueno, ya es viernes y dentro de nada, mañana ya es fin de semana. Tenemos tiempo para descansar y jugar, ¿vale? Es momento de hacer eso, jugar y descansar. Mirad, ¿os acordáis que os estaba leyendo este libro de terapia del bosque? He encontrado una actividad que podéis hacer este fin de semana con mamá y papá en el campo, ¿vale? Es muy divertida, yo también la haré. Mirad, chicos y chicas, es muy fácil. Es una actividad mindfulness para disfrutar de la naturaleza, no solo paseando o recolectando, sino también cerrando nuestros ojos y relajándonos como hacíamos en clase, ¿vale? Mirad, consiste en sentarnos en una parte que nos guste del camino o del campo y el bosque y cerramos los ojos. Nos relajamos y sentimos que formamos parte de esa naturaleza, que somos una semillita que está empezando a echar raíz. Cerramos esos ojos y sentimos que nuestras raíces se hunden en la tierra. Y de pronto de esa semillita chiquitita empezáis a crecer. Y entonces empezáis a levantaros muy despacio, como si fueseis un árbol que empieza a crecer. Y de vuestro tronco empiezan a salir vuestras ramas, que son vuestros brazos. Y de pie empezáis a moveros como si fuerais árboles moviendo vuestras ramas. Muy despacio, es una actividad para hacer despacio y relajados, ¿vale? ¿Queréis jugar a ser árboles? Espero que os guste esta actividad en familia de mindfulness en la naturaleza. Os mando un besazo muy fuerte. Dentro de nada os pasaré otra actividad muy chula que ya he mirado, pero primero quiero hacerla yo para explicaros bien cómo se hace, ¿vale? Os mando un besazo muy fuerte, chicos y chicas. Os quiero, disfrutad del fin de semana. ¡Chao!